FM 95 blöð með ykkur á FM 957 við PSI í miklu stuði og ja, eins og áður komið fram og þá Pétur ekki verið með mér hérna í smá tíma Nei, og það svona sem að kaupin gerast Já, á eyrinni rétt og það Alltaf vera vitlust út af þessu kvótakerfi Það allt brjálað Það allt brjálað út af því Já, það bara En við ætlum ekki að pæla í því Nei, við nennum því ekki, við erum hins vegar að spá að fara í svona léttan og þæginan lið sem við köllum, hvað segir kællinn? Kanske I kellin ja. Ja, det är kanske. Ja, mera sån I tatt við okkur. Ja, det är kanske som vi borde fara I nokkur sinnum. Þetta svolítið þinn liður, Pétur. Kanske I kellin? Ég eiginlega bara svona, þú veist, sko málið ástæðan fyrir ég fer alltaf á undan þér Já. Að segja hvað segir kellin. Já. Því ef að þú myndir byrja Já. Og svo kemur ég, Já. Þá væri það svolítið svona apanir eftir bítlunum. Nú, ja Johnny Carson. Já, þar að bítlarnir voru búin að spila. Já. Og gleymið engin, það var ennþá útsending hjá Johnny Carson, allt bila. Já. Og kom einhverur apar og eftir þeim bara á einhverur hjóli og eitthvað. Það allir bara hvað þetta. Mér finnst líka frábært þegar þú gerir þetta. Já, hakkar. Þér finnst reyndar allt frábært og það jákvætt og skemmtilegt en við ætlum að taka bakarinn í gegn í dag ekki. Hvað segir Kellin? The bakeries. Hvað segir Kellin? Já, mér líst vel á þetta. Já, ég skal bara byrja. Ætla að hringja henni eitthvað bakarí sem. En bitu Öddi. Já. Má bara segja hvað segir kallinn? Ég veit ekki, viltu hreista góð upp í þessu eða? Nei, kýlum á þetta bara eins og í gamla dag Já, en þú mátt bara segja hvað segir kallinn? Já, bara eins og þetta kemur á Berlínu sko Ok, hvað, já ég, á ég eitthvað eftir, hvað segir ekki það? Já, ég ætla að tjekka á þessu Já, já Ég ætla jafnilega að reyna að vera svolítið skýr núna sko, þannig hún heyri hvað ég að segja sko Já, ok, þú ætlar að fara og tróna slúðir Hvað segir kællinn? Hver það? Hvað segir Já, vá, hvað þetta var fljótt ágreif Og þú vart með þess að skýra Hvað segir kællinn? Hver þetta? Hvað segir kællinn? Bara Það var ekki mikill húmóri þessu bakaríð, maður Þetta algjörlega ólíkt Já, þannig ég Ert þú bara laus? Ég veit það ekki, þetta var alveg hrikalega stutt, sko Þá prófið hérna Viltu hringja aftur í sama númer? Kassi kællinn? Það var ógeðslega pyrruð Nei, gefur minni frið maður Þessi tími mánæri sjá hann eða eitthvað Kassi kællinn? Hvernig á ég að gera þetta? Okay? Þessi góður Kassi kællinn? Já Kassi kællinn? Sveinsbækari Kassi kællinn? Kassi kællinn? Hvað segir þú, Beggi minn? Hvað segir Kelli? Hvað segir Kelli? Þú að tala svolítið skýrar. Hvað segir Kelli? Hvað segir Kelli? Er þetta ekki? Beggi? Já, já Ætlaðu að tala við Hjálmar? Já, leifu að tala við Hjálmar, já Já Leifu að tala við Hjálmar Inn Símonum Kanski kjælin Kanski kjælin Leifu að tala við Hjálmar bara Halló Það Já Já, halló Halló Já, kannski kællinn? Já, já Kannski kællinn? Herðu Þetta allveg Þetta Hjálmar? Já Kannski kællinn? Kannski kællinn, Hjálmar? Ég skil ekki orða því sem þetta segja Kannski kællinn? Ég skil ekki orða því sem þetta segja Hjálmar, kannski kællinn? Hver það sem lætur svona alveg eins og eitring? Beggi maður, Beggi Ha? Ég Beggi maður Já, já Kanski kællinn? Herðu Ó Beggi Ó Ekki allt leið? Herðu, ég má ekki vera þessu, ég að drífa mig hérna út, ég með, hérna, kom eftir Kanski kællinn? Hjálmar? Já Kanski kællinn? Þú, gæði sjúklingur að það, hættu þessu bulli, ég nenni þess ekki Segðu, bara tala eins og maður svo ég skilji þig Nú er hann farinn Yes, man Ég að drepast í Ég að drepast í Ég komið hausgang á þessu, man Ég andinn hafið, man
Hver er Beggi? Hann er greinilega alltaf ringandi bara Beggi, Beggi farið að haga þér svo maður þegar ég nefnir ekki að tala tala venjulega maður svo skert hann á maður veist það var mikið maður djöfull er ég fórhundin að vita hver Beggi er núna maður en ég breyta þessu út af reglunum ég varði í leggjara það er bara ekki annað hægt eftir að hún það voru allir að tala um einhvern Begga hann í þessu bakarí það var bara góð við því fló er það núna eru þau að vinna í bakaríinu að segja bara hvað þið að Begga endalu steypa greiði Beggi, mætir eitthvað partí á föstu daginn bara herðu Beggi, þú ert ekki velkomin hérna hvað meinar þau? Það er helviti síndalfróðar annan daginn maður allir rótnir hundleiðir að þér ég var ekki til að ringja maður